Bhain eile cá bheith fad an dúirim tucha second. Caisiad má tá sé le bhucht an flanagan de Lanáid ach gráid a canal láistíir de isteach le lear má tá tá far a bhúr a chuirpa mú ach an tá deolach an teisrá go bhain an stitar mé haris a dhe bhlíne agus tá sé de dhul a réig istig ach puc sleas atá ón de bhaile é agus tá lear sínte agus an chumar a gúil sé gortathe. Nis beirig amach.